Merhaba herkese. Ben Doktor Mehmet Haberal. Son zamanlarda birçok arkadaşımdan sorular aldım. Baktığımda 10 sorudan 8'inin aynı soruyu sorduğunu fark ettim. Hangi sorumu? Öksürük sorusu. Bazı arkadaşlarım şöyle soruyor. Boğazım kaşınıyor gibi ne yapsam da öksüremiyorum ne de yutkunabiliyorum. O kadar kötü ki içeri uzanıp biraz kaşımak istiyorum. Diğerleri ise şöyle diyor. Gündüzleri iyiyim ama gece olunca yatağa yatar yatmaz daha uyumadan boğazım başlıyor. Şiddetli bir öksürük kriziyle uyanıyorum. Kendim de göğsüm ağrıyana kadar öksürüyorum, bu yüzden bütün gece mahvoluyorum. Günlük hayatımızda baş ağrısı, nezle ve öksürük oldukça yaygın rahatsızlıklardır. Ancak öksürük sorununu ele alış şeklimizde çok büyük bir yanlış anlama, hatta tehlikeli bir alışkanlık olduğunu keşfettim. Bu da kendiniz veya küçük torununuz öksürmeye başladığında ilk tepkinizin hemen eczaneye koşup 2 şişe öksürük şurubu almak veya evdeki antienflamatuar ilaçları bulup ne olursa olsun önce içmek olmasıdır. İçtiğinizde tatlı ve serinletici gelir, boğazınız biraz rahatlar ve öksürük geçici olarak bastırılır. İçinizden bu ilaç ne kadar etkiliymiş diye düşünürsünüz. Ancak yarım gün veya ertesi gün ilacın etkisi geçince öksürük geri gelir, hatta öncekinden daha şiddetli, daha fazla balgamla birlikte. Başlangıçta sadece boğazınız kaşınıyordu, şimdi ise göğsünüz ağrıyor. Arkadaşlar, öksürükle ilgili olarak bugün size son derece önemli bir kavramı netleştirmek istiyorum. Bu kavramı anlarsanız, gelecekte öksürdüğünüzde en azından yanlış yolların yarısından boşuna harcayacağınız paranın yarısından kurtulursunuz. Bu kavram şudur: öksürük başlı başına bir hastalık değildir. O vücudunuzun bir tür kendini kurtarma çabasıdır. Ne demek istiyorum? Akciğerlerimiz vücudumuzdaki en hassas organlardan biridir. Geleneksel Çin tıbbında hassas organların hassası olarak adlandırılır. En çok temizliği sever, en ufak bir kiri bile barındırmaz. Ancak dışarıdaki rüzgar ve soğuk rüzgar ve ısı veya vücudunuzdaki dalak ve mide zayıflığı nedeniyle oluşan kirli ve yapışkan balgam ve nem yanlışlıkla akciğer gibi hassas bir organa girdiğinde, akciğer, bunlar ne tür çöpler? Olmaz. Bunları temizlemem lazım. Evimde kalamazlar, der. Peki akciğer nasıl temizler? Elleri yok, süpürgeyle süpüremez. Tek yolu, şiddetli kasılmalar yoluyla güçlü bir hava akımı oluşturarak bu çöpleri dışarı atmaya çalışmaktır. Bu çöp, püskürtme hareketine de biz öksürük deriz. O yüzden iyi düşünün. Eğer öksürdüğünüzde hemen güçlü bir öksürük kesici ilaç alarak öksürüğü zorla bastırırsanız bu neye benzer? Bu evinize hırsız girmiş veya evinizde yangın çıkmış ve duman alarmı çığlık çığlığa bağırırken siz hırsızı yakalamak veya yangını söndürmek yerine gidip bir makas alıp alarmın kablolarını kesmeye benzer. Dünya sessizleşir, alarm çalmaz. Ama hırsız hala çalıyor, yangın hala devam ediyor. Bu virüsler, bakteriler, balgam ve çöpler normalde vücut tarafından dışarı atılmaya çalışılıyordu. Ama siz ilaçla onları akciğerin en derin köşelerine hapsettiniz, dışarı çıkamıyorlar. Bu yüzden birçok yaşlı insan öksürük kesiciler kullandıkça daha uzun süre öksürüyor. Hatta çocukluktaki öksürükleri kronik bronşit, zatürre veya astıma dönüşüyor. Çünkü
Çöpler hala akciğerlerin içinde gitmediler. Geleneksel Çin tıbbı hastalığı koşullara göre tedavi etmeye önem verir. Akciğer çöp atmak istediğine göre ona biraz yardım edelim, biraz güç verelim. Eğer balgam çok yapışkansa ve dışarı atılamıyorsa, onu inceltip suya dönüştürmesine yardım edelim. Eğer ateş çok yükselmişse ve akciğer rahatsız oluyorsa, ateşi hafifletelim, akciğerin rahatlamasını sağlayalım. Çöpler temizlendiği ve akciğer rahatladığı sürece doğal olarak öksürmeyi bırakacaktır. İşte bu, kökten bir tedavidir. Bugün bu videoda size atalarımızdan kalan akciğerlerin temizlenmesine özel olarak yardımcı olan bir bitkisel çay tarifini öğreteceğim. Bu tarifin baş kahramanı Lohan Kuo'dur. Ancak sadece Lohan Kuo kullanmak yeterli değildir. 3 farklı öksürük türü için ona bir yardımcı daha bulmamız gerekiyor. Bu Lohan Kuo'ya ne ekleyeceğiz ve nasıl ekleyeceğiz? Bu büyük bir ilimdir. Şimdi size ayrıntılı olarak açıklayacağım. Konuya başlamadan önce paylaştığımız içeriği beğeniyorsanız, lütfen bizi beğenin kanalımıza abone olun veya öksürükle mücadele eden arkadaşlarınıza paylaşın. Bugünkü paylaştığımız içerikle ilgili herhangi bir sorunuz varsa veya başka sağlık konularını dinlemek isterseniz, lütfen aşağıdaki yorumlar bölümünde bize bir mesaj bırakın. Öncelikle, bugünün baş kahramanı olan Lohan Kuo'yu tanıyalım. Hepiniz ona aşina olmalısınız. Süpermarketlere ve eczanelere gittiğinizde, kuru ürünler rafında gördüğünüz yuvarlak ve kırılgan olanlar odur. Özellikle Guangdong ve Guangxi bölgelerindeki arkadaşlarımız onu günlük içecek olarak içerler. Birçok kişi onun tatlı olduğunu ve suya karıştırıldığında lezzetli olduğunu bilir ama gerçekten neden geleneksel Çin tıbbında mucizevi meyve olarak adlandırıldığını biliyor musunuz? Neden? Yüzlerce yıldır öksürük kesici dünyasında bu kadar güçlü bir yere sahip olduğunu, geleneksel Çin tıbbı yiyeceklere bakarken güzel olup olmadığına bakmaz. Onun doğasına ve tadına bakar. Lohan Kuo'nun 4 temel özelliği vardır. Bu 4 kelime, onun kaderini belirler. Soğuk, doğa, tatlı tat. Önce tatlıdan bahsedelim. Tatlı şekerli demektir. Diyabetli birçok arkadaş, tatlı kelimesini duyunca hemen korkar. Eyvah, ben bunu içemem, kan şekerim yüksek, der. Korkmayın. Lohan Kuo'nun tatlılığı, normalde yediğimiz beyaz şeker veya esmer şekerin tatlılığıyla tamamen farklıdır. Lohan Kuo, glikozit adı verilen doğal bir tatlandırıcı içerir. Tatlılığı, şekerin 300 katıdır. Yani çok az bir miktar bile aşırı tatlıdır. Ama önemli nokta şu ki, neredeyse hiç kalori üretmez ve kan şekerini yükseltmez. Vücutta dolaştıktan sonra atılır. Bu nedenle diyabetli arkadaşlar tamamen güvenle içebilirler. Aynı zamanda iyi bir tatlandırıcıdır. Geleneksel Çin tıbbında tatlı ne işe yarar? Tatlı yatıştırır, tatlı nemlendirir. Öksürdüğünüzde boğazınızda gerginlik ve kontrol edilemeyen spazmlar hissediyor musunuz? Bu tatlı tat, gergin ve spazmlı soluk borusu kaslarına nazik bir masaj gibi gelir. O acil hissi hafifletir. Aynı zamanda kuru mukozayı nemlendirir. Uzun süre öksürdüğümüzde boğazımızda yangın varmış gibi, çatlaklar oluşmuş gibi hissedilir. Lohan Kuo, suyu akıp geçtiğinde kuru toprağa su verilmiş gibi olur, anında nemli ve çok rahat hissedilir. Şimdi de soğuk özelliğinden bahsedelim, bu çok önemli. Lohan Kuo, soğuk doğalıdır. Soğuk ne işe yarar?
soğuk ısıyı temizler. Bu da Lohan Kuo'nun en iyi savaş alanının ısı öksürüğü olduğunu belirler. Yani akciğerlerde ateş olan boğazı, kırmızı ve şiş balgamı, sarı ve koyu olan öksürük türü. O kıpkırmızı kömüre dökülen buzlu çay gibidir. Bir cızırtıyla ateş söner, duman dağılır ve akciğerler sakinleşir. Bu yüzden Lohan Kuo'nun temel yeteneği 16 kelimeyle özetlenebilir. Benimle birlikte tekrarlayabilirsiniz. Akciğeri temizler, boğazı rahatlatır, balgamı inceltir, öksürüğü keser, bağırsakları nemlendirir, bağırsakları rahatlatır, sıvı üretir ve susuzluğu giderir. Fark ettiniz mi? Bağırsakları nemlendirir ve bağırsakları rahatlatırdan da bahsettim. Birçok yaşlı arkadaş, konudan mı saptınız? Biz öksürüğü tedavi etmiyor muyuz? Bunun büyük abdestle ne ilgisi var diye soracaktır. İlişki çok büyük. Bu, geleneksel Çin tıbbının bir sırrıdır. Geleneksel Çin tıbbı, akciğer ve kalın bağırsağın iç ve dış ilişkisi içinde olduğunu söyler. Ne demek istiyorum? Yani akciğer ve kalın bağırsak üst katta ve alt katta yaşayan kardeşler gibidir. Aralarında borularla bağlantı vardır. Akciğer ki'si aşağıya inmelidir ki büyük abdest rahatça çıksın. Tersine kalın bağırsak rahatlarsa akciğerdeki kirli ki de aşağıya inebilir. Eğer kabızsanız, dışkı bağırsaklarda tıkalı kalırsa o kirli ki dışarı atılamaz. Nereye gider? Sadece yukarı doğru itilebilir, akciğerlere doğru. Bu durumda göğüs tıkanıklığı, nefes darlığı ve sürekli öksürük hissedersiniz. Lohan Kuo'nun dahiliği buradadır. Hem yukarıdaki akciğer ısısını temizleyebilir, hem de aşağıdaki bağırsak kuruluğunu nemlendirebilir. Yukarı ve aşağı bu şekilde açıldığında, ortadaki akış doğal olarak rahatlar. Birçok yaşlı insan, Lohan Kuo içtikten sonra sadece boğazlarının rahatladığını değil, aynı zamanda büyük abdestlerinin de rahatladığını söyler. İşte sebebi budur. Ancak Lohan Kuo bu kadar iyi olmasına rağmen sadece alıp demlemekle olmaz. Farklı öksürük türleri için sadece Lohan Kuo kullanmak gücü yetersiz kalabilir. Hatta bazen doğru semptoma uymayabilir. Bu savaşa gitmeye benzer. Lohan Kuo iyi bir kalkandır, ısıyı temizleyebilir. Ancak balgamı inceltmek, soğuğu dağıtmak veya kuruluğu nemlendirmek için aktif olarak saldırıya geçmek istiyorsanız ona bir silah daha vermeniz gerekir. Şimdi size 3 en klasik Lohan Kuo altın kombinasyonunu öğreteceğim. Bunlar birçok doktorun yıllardır edindiği deneyimlerin bir özetidir. Kendinizi kontrol ederek hangi tür öksürüğe sahip olduğunuzu belirleyebilirsiniz. Birinci altın kombinasyon. Lohan Kuo ve mandalina kabuğu özellikle balgamısı öksürüğüne karşı etkilidir. Bu tür öksürük benim en çok gördüğüm ve en inatçı olanıdır. Bu tür öksürüğe sahip kişilerin balgamları nasıldır? Bir bakın, sarı renkte mi yoksa sarı-beyaz karışımı mı? Özellikle çok yapışkan bir his var mı? Balgam soluk borusu duvarlarına yapıştırıcı gibi sıkıca yapışmış mıdır? Akciğerler çok uğraşarak, yüzleri kızarıp, morararak, gözlerinden yaşlar gelerek ancak güçlükle küçük bir parça balgam çıkarabilirler mi? Ayrıca ağızda acı bir tat var mıdır? Boğazda sürekli hırıltılı körük sesi gibi bir ses var mıdır? Göğüs tıkanıklığı sanki üzerine büyük bir taş basmış gibi nefes alamıyormuş gibi hissedilir mi? Dil dışarı çıkarıldığında, dil pası sarı ve yapışkan mı? Dilin kendisi kırmızı mı? Genellikle et yemeyi, alkol almayı veya yıllardır sigara içen
yaşlı bir sigara tiryakisi olabilir misiniz? Bu duruma geleneksel Çin tıbbında balgam ısı akciğerde birikimi denir. Basitçe söylemek gerekirse akciğerlerde hem ısı hem de nem vardır. Bu iki kötü adam el ele vererek balgamı kurutur, yapışkan hale getirir ve hava yolunu tıkar. Bu durumda sadece Lohan Kuo ile ısıyı temizlemek o yapışkan balgamı çözemez. Sadece balgam söktürücü ilaç kullanmakla ısıyı gideremezsiniz. Ne yapmalı? İlk önemli yardımcıyı mandalina kabuğunu çağıralım. Bir miskal mandalina kabuğu, bir miskal altın değerindedir. 100 yıllık mandalina kabuğu altından daha değerlidir derler. Mandalina kabuğu ılımandır, tadı acıdır. Temel yeteneği, kiyi düzenlemek, nemi kurutmak ve balgamı inceltmektir. Çiğ akışı düzgünleşirse, balgam dışarı atılabilir. Mandalina kabuğu, göğüsteki o tıkanıklık hissini açabilir, kiyinin akmasını sağlayabilir. Nemden arındırır. Balgamın özü nemdir. Mandalina kabuğunun aromatik bir kokusu vardır, bir kurutma makinesi gibi vücuttaki fazla nemi kurutabilir. Bakın bu kombinasyon ne kadar ustaca. Lohan Kuo soğuktur, mandalina kabuğu ılımandır. Lohan Kuo ısıyı temizlemekten sorumludur, akciğerdeki o ateşi söndürür. Mandalina kabuğu balgamı inceltmekten sorumludur, o yapışkan çöpleri temizler. Bu soğuk ve ılık tam da birbirini dengeler, ne vücudun yang enerjisine zarar verir, ne de vücudun yin sıvılarına. Bu davlumbazdaki eski yağ birikintilerine benzer. Sadece suyla yıkamak, Lohan Kuo yeterli değildir. Güçlü bir yağ, çözücü mandalina kabuğu eklemek gerekir, anında çıkar. Birçok arkadaşım, ben de demliyorum, Lohan Kuo'yu bardağa atıyorum der. Yanlış, öyle etkisi olmaz. Bir Lohan Kuo seçin, ısırdığınızda ses çıkarmayan bir tane seçin. Eğer ısırdığınızda çatırt çuturt ses çıkarıyorsa, içinde kuruduğu veya bozulduğu anlamına gelir. Biraz etli olanı iyidir. Mandalina kabuğunu 5 ila 10 gram kadar kullanın, yaklaşık küçük bir tutam. Tercihen 3 yıldan eski mandalina kabuğu, koyu renkli olanlardan seçin, portakal kokusu daha saf olur. Balgam söktürücü etkisi daha iyi olur. Yeni kurutulmuş portakal kabuğu kullanırsanız, doğası çok kuru olur, kolayca ateşi yükseltebilir. Önemli olan Lohan Kuo'yu mutlaka ezmektir. Birçok kişi ezmeye kıyamaz veya bilmez. Kabuğu, eti ve içindeki çekirdekleri dahil olmak üzere tamamen ezmelisiniz. Çekirdekler, en tatlı ve tıbbi etkisi en iyi olan yerdir. Mandalina kabuğunu biraz suyla yıkayın, çok uzun süre ıslatmayın, tadı kaybolmasın. Sonra birlikte suyla kaynatın. Sadece kaynar suyla demlemek yeterli değildir. Gücü yetmez. Evinizdeki bir sağlık tenceresi veya küçük bir toprak tencere bulun, demir tencere kullanmayın. Ezilmiş Lohan Kuo ve mandalina kabuğunu içine koyun, yaklaşık 3 kase su 600-800 babasmilba ekleyin. Yüksek ateşte kaynatın, sonra kısık ateşe alıp 15-20 dakika kaynatın. Kırmızı şarap gibi koyu kırmızı bir renk alana kadar kaynatın, mandalina kabuğunun hoş kokusunu ve Lohan Kuo'nun tatlılığını hissedin. İçme şekli şudur. Bu suyu gün boyunca çay gibi içebilirsiniz. Ilık olarak için, soğuk içmeyin. Eğer balgamınız çok fazlaysa, 2-3 gün boyunca sürekli içerseniz şunu fark edeceksiniz. Birincisi, balgamınız eskisi kadar sarı olmayacak, beyazlayacak, eskisi kadar yapışkan olmayacak,
Hafif bir öksürükle dışarı çıkacak. Göğsünüzdeki o taş, sanki kaldırılmış gibi hissedecek, nefesiniz bile rahatlayacak. Şimdi, ikinci altın kombinasyona bakalım. Lohan Kuo ve taze zencefil, özellikle rüzgar, ısı, soğuk algınlığı öksürüğüne karşı etkilidir. Bu tür öksürükler, genellikle mevsim geçişlerinde veya yazın klima kullanırken, kışın dışarıda soğuk aldıktan sonra tekrar ısıya dönüşen durumlarda görülür. Bu soğuk algınlığı sonrası ortaya çıkan birçok semptomdur. Bu tür öksürükler genellikle çok ani başlar. En belirgin özelliği nedir? Kaşıntı. Boğazınızda özellikle kaşıntı hissedersiniz. Bu kaşıntı sanki karıncalar tırmanıyormuş gibi veya bir tüy yutmuş gibi gelir, dayanamayıp öksürürsünüz. Bir seferde bir dizi öksürük gelir, durdurulamaz. Hatta öksürmekten yüzünüz kızarır ve şişer. Boğazınız biraz kırmızı şiş ve ağrılı olabilir, tükürük yutmak bile acıtabilir. Ateş, rüzgardan korkma, baş ağrısı, burun akıntısı eşlik edebilir. Balgam sarı ve yapışkandır ama çok yoğun değil, daha çok sulu kıvamdadır. Dil kırmızıdır. Bu büyük olasılıkla rüzgar ısı akciğerlere saldırması durumudur. Yani dışarıdaki rüzgar ve ısı, iki güçlü düşman el ele vererek derinin savunma hattını kırar ve akciğerlere hücum eder. Rüzgarın en belirgin özellikleri kaşıntı ve hareketliliktir. Bu yüzden boğazınız kaşınır, öksürükler belli bir yerde sabit durmaz, bir gelir bir gider. Bu durumda Lohan Kuo ısıyı temizleyebilir ancak boğazınızı kaşındıran rüzgar patojenini uzaklaştıramaz. Rüzgar patojenini uzaklaştırmakta kim en iyidir? Mutfaktaki taze zencefil. Birçok arkadaşım, sıcak öksürükte zencefil yenmez demedin mi? Zencefil sıcak, bu ateşe benzin dökmek olmaz mı diye soracaktır. İyi soru ama geleneksel Çin tıbbının inceliği buradadır, zıtlıklar birbirini destekler derler. Burada zencefili sıcaklığından ziyade dağıtıcı ve yayılıcı özelliğinden dolayı kullanıyoruz. Taze zencefil acı, sıcak ve yüzeyi açıcıdır. Yani tüylerimizi açabilir, derinin yüzeyinde biriken rüzgar patojenini dışarı atabilir. Rüzgar patojeni gittiği sürece o kaşıntı hissi de yok olur. Üstelik Lohan Kuo ile birlikte kullanıyoruz. Lohan Kuo'nun soğukluğu, zencefilin sıcaklığını dengeleyerek, zencefilin sadece rüzgarı dağıtma ve kaşıntıyı giderme etkisini korur. Lohan Kuo, içeride ateşi söndürüp ısıyı temizlemekten sorumludur. Zencefil ise dışarıda kapıyı açıp soğuğu ve rüzgarı dağıtmaktan sorumludur. Bu iç ve dış çift yönlü etki, boğazınızı kaşıntı yapan asıl suçluyu uzaklaştırır. Nasıl yapacağımıza bakalım. 1 adet Lohan Kuo ve 3-5 dilim taze zencefil seçin. Unutmayın, zencefil mutlaka kabuklu olmalıdır. Birçok arkadaşım yemek yaparken kabukları soyma alışkanlığına sahiptir. Burada kesinlikle soymayın. Geleneksel Çin tıbbında zencefil kabukluysa serinletir, zencefil kabuksuzsa ısıtır derler. Zencefilin içi sıcaktır, zencefilin kabuğu serinletir, su tutma ve şişliği giderme özelliğine sahiptir. Kabuklu kullanmak tam da dengeyi sağlar, hem terlemeyi sağlayıp yüzeyi açar hem de yin sıvılarına zarar vermez. Yapılışı: Lohan Kuo'yu ezin ve kabuklu zencefil dilimleriyle birlikte tencereye koyun. Su ekleyin ve 10-15 dakika kaynatın. Çok uzun süre kaynatmaya gerek yoktur. Zencefilin acılığı çıktığı anda yeterlidir. Bu çorbayı
sıcak için. İçtikten sonra vücudunuzda hafifçe terleme hissi, burun tıkanıklığının açılması en iyisidir. Bu rüzgar, patojenlerinin dışarı atıldığı anlamına gelir. Boğazınızdaki kaşıntı hissi çok hızlı bir şekilde azalacaktır. Üçüncü altın kombinasyon. Lohan Kuo ve kayısı çekirdeği özellikle kuruluk öksürüğü ve kuru öksürük için etkilidir. Bu tür öksürük en sinir bozucudur. Sonbaharda veya uzun süre kaloriferli odalarda, klimalı odalarda kalan kişilerde daha sık görülür. Buna balgamsız öksürük denir. Tipik semptomu kuru öksürüktür. Yarım gün öksürürsünüz ama hiç balgam gelmez veya sadece az miktarda beyaz köpüklü balgam boğazda yapışır, dışarı atılamaz. Boğazınız kuruluktan yanar, ne kadar su içerseniz için susuzluğunuz geçmez. İçtiğiniz suyun doğrudan akıp gittiğini, boğaza nemlendirmediğini hissedersiniz. Dudaklarınız çatlar, burun delikleriniz kurur, cildiniz de kaşınır. Sesi boş kuru bir öksürük sesi gibidir, çok keskindir. Geceleri gündüze göre daha fazla öksürürsünüz. Çünkü geceleri yin enerjisi yoğundur, kuruluk daha da azgınlaşır. Buna akciğer kuruluğu, yini yaralar denir. Akciğerler nemli ortamı sever, en çok kuruluğu sevmez. Kuruluk, sonbahar kuruluğu veya klima kuruluğu olsun, akciğerlerdeki vücut sıvılarını, suyu kurutur. Akciğerler, kuru sert bir süngere dönüşür, elastikiyetini kaybeder, bu yüzden kuru öksürük oluşur. Bu durumda sadece ısıyı temizlemek yeterli değildir, en önemlisi, su takviyesi yapıp kuruluğu nemlendirmektir. Kime başvurmalı? Kayısı çekirdeğine. Lütfen dikkat edin. Bahsettiğim kayısı çekirdeği, süpermarketlerde atıştırmalık olarak yediğimiz büyük kayısı çekirdekleri, şeftali çekirdekleri değildir. Onların tıbbi etkisi yoktur. Eczaneden aldığımız güney kayısı çekirdeklerinden, yani tatlı kayısı çekirdeklerinden bahsediyorum. Kayısı çekirdeği beyazdır, beyaz akciğerlere girer. Zengin yağlar içerir. Bu yağlar, kuru akciğer sıvımızı ve bağırsaklarımızı nemlendiren bir kayganlaştırıcı gibidir. Aynı zamanda, kayısı çekirdeği akciğer ki'sini düşürebilir. Kuru öksürük, ki'nin yukarı doğru fırlaması demektir. Kayısı çekirdeği, bu ki'yi aşağı çekebilir. Ki akışı düzgünleşirse, öksürük durur. Bu şekilde birleştirildiğinde, Lohan Kuo, temizleyip nemlendirirken, kayısı çekirdeği yağlı olup nemlendirir. Sanki o çatlamış toprağa hem su verilmiş hem de gübrelenmiş gibi olur. Akciğerlerin tekrar sulu yumuşacık olmasını sağlar. Nasıl yapılır bir adet? Adet Lohan Kuo 10-15 gram güney kayısı çekirdeği seçin. Burada özellikle dikkat etmeniz gereken bir şey var. Eczanelerde bir de kuzey kayısı çekirdeği, acı kayısı çekirdeği bulunur. O, daha zehirlidir ve çoğunlukla doktorlar tarafından reçeteyle kullanılır. Evde kullanımda güvenlik, önce gelir mümkün olduğunca güney kayısı çekirdeği kullanın. Eğer kuzey kayısı çekirdeği kullanacaksanız, asla 5 gramı geçmeyin ve mutlaka pişirmelisiniz. Pişince zehirli etkisi kaybolur. Güney kayısı çekirdeği çok güvenlidir ve lezzetlidir. Yapılışı kayısı çekirdeklerini ezin, bu adım çok önemlidir. Ezilince yağları ve aroması ortaya çıkar. Lohan Kuo'yu ezin, ikisini birlikte tencereye koyun, su ekleyin ve 20 dakika kaynatın. Bu çorba özellikle lezzetlidir
Kayısı çekirdeği sütü gibi bir kokusu vardır, tatlıdır. İçtiğinizde, boğazdan akciğerlere kadar her yer kaygan hissedilir, kuru öksürük hemen hafifler. 3 mucizevi kombinasyonu anlattıktan sonra, şimdi en ciddi konuya geliyorum. Herkes dikkatle dinlemeli. Her öksürükte Lo Han Kuo kullanılamaz. Bazı öksürük türleri vardır ki, Lo Han Kuo içerseniz, kışın buz yemek gibi durumu daha da kötüleştirirsiniz. İçtikçe kötüleşir. Bu tür öksürük nedir rüzgar soğuk öksürüğü? Rüzgar soğuk öksürüğünü nasıl ayırt edersiniz? Lütfen not alın ve kendinizle karşılaştırın. Eğer aşağıdaki belirtilerden herhangi biri varsa, hemen Lo Han Kuo'yu kaldırın. Birincisi balgam. Balgam sulu beyazdır, su veya beyaz köpük gibidir. Asla sarı veya koyu değildir. İkincisi his. Üşürsünüz, vücudunuzun soğuk olduğunu hissedersiniz, kalın giysiler giymek istersiniz, boyun bölgeniz üşür. Üçüncüsü susuzluk. Susamazsınız veya sadece sıcak su içmek istersiniz, soğuk su içmek istemezsiniz. Dördüncüsü dil pası. Dil pası beyazdır, kaygan ve sulu gibidir. Beşincisi burun akıntısı. Berrak burun akıntısı vardır, su gibidir. Bu tür öksürük neden içilmez? Bu durum, akciğerlerinizin donmuş olması için de tamamen soğuk, çiğ bulunması nedeniyle oluşur. Lo Han Kuo nedir? Soğuk doğalıdır. Akciğerleriniz zaten soğukken bir kase soğuk. Lo Han Kuo suyu daha içerseniz, bu durumu daha da kötüleştirmez mi? Soğuk çiğ daha da yoğunlaşır, balgam daha da artar, öksürük sonsuz olur. Peki rüzgar soğuk öksürüğü için ne yapmalı? Telaşlanmayın. Mutfakta bir panzehir var. Taze zencefil ve yeşil soğanın beyaz kısmı, büyük soğanın beyaz kök kısmı ile esmer şeker kaynatıp içmek. Sıcaklığını istiyoruz, terletmek istiyoruz. Soğuk ki'yi dışarı atmak istiyoruz. Kesinlikle Lo Han Kuo kullanmayın. Ayrıca şerbetçi otu veya diğer soğuk etkili ilaçları da kullanmayın. Onlar da soğuktur. Lütfen unutmayın, soğuk öksürük için, zencefil sıcak öksürük için Lo Han Kuo. Yönü yanlış anlarsanız, tanrılar bile kurtaramaz. Arkadaşlar, yukarıda anlatılan tarifler, sonuçta vücudunuzda bir sorun ortaya çıktıktan sonraki kurtarma önlemleridir. Yani yangın söndürmektir. Ancak gerçek bir usta doktor size nasıl yangın önleyeceğinizi öğretmeyi daha çok ister. Akciğerlerinizi nasıl her zaman temiz, güçlü ve kolayca öksürmeyen bir hale getirebilirsiniz size 4 adet akciğer besleme yöntemi paylaşacağım. Bunlar ilaçlardan 100 kat daha önemlidir. Birinci yöntem, ağzınızı kapatın, dalağınızı koruyun. Birçok arkadaşım, bu balgamdan neden kurtulamıyorum bugün, atsam yarın yine var diye sorar. Çünkü balgam üreten fabrikanız durmadı. Geleneksel Çin tıbbı der ki, dalak balgamın kaynağıdır. Akciğer ise balgamın saklandığı yerdir. Balgam nereden gelir? Akciğer kendisi üretmez, dalak ve midenin zayıflığı, besinleri dönüştürememesi, nem ki'sinin oluşmasıyla ortaya çıkar, sonra akciğerlere atılır. Eğer her gün çok yağlı, et tatlılar içecekler, kızartmalar yerseniz veya soğuk karpuz ve buzlu su içerseniz, dalağınız ve mideniz zayıflar, her yer nemli olur. Peki balgam azalır mı? Bu nedenle akciğerleri temizlemek istiyorsanız,
önce dalağı besleyin. Daha az yağlı ve ağır yiyecekler yiyin. Daha fazla yam, arpa mandalina kabuğu gibi şeyler yiyin. Dalağı ve mideyi iyileştirince balgamın kaynağı kesilir ve akciğerler doğal olarak temizlenir. İkinci yöntem, iyi uyuyun. Akciğer ki'sini besleyin. Sabah 3 ila 5 arası meridyenlerimizin belirli bir zaman çizelgesine göre çalıştığı zamandır. Sabah 3 ila 5 arası akciğer meridyeninin hüküm sürdüğü zamandır. Bu akciğerlerin en çok çalıştığı, kendini onardığı en kritik zamandır ve aynı zamanda tüm vücuttaki kan ve ki'yi yeniden dağıttığı zamandır. Akciğer hastalığı olan birçok yaşlı insan tam da bu saatlerde uyanır, kolayca öksürür. Eğer bu saatlerde hala uyanıksanız veya uyku kaliteniz çok kötüyse, akciğerlerinizin emeğini harcıyorsunuz demektir. Bu nedenle arkadaşlar, mümkün olduğunca akşam 10.30'dan önce yatağa girin ve derin uyku sağlayın. Bu saatlerde iyi uyumak, akciğerler için en iyi takviye ilaçtır. Üçüncü yöntem, büyük abdestinizi yapın, akciğer ki'sini indirin. Az önce bahsettiğimiz gibi, akciğer ve kalın bağırsak, iç ve dış ilişkisi içindedir. Büyük abdestin düzenli olması çok önemlidir. Eğer kabızlık sorununuz varsa, asla ihmal etmeyin. Daha fazla tatlı patates, sebze yiyin, karnınızı ovalayın veya sabahları aç, karnına 1 bardak ılık su için. Sadece alt taraf rahat olursa, yukarıdaki ki de düzgün akabilir. Birçok yaşlının inatçı öksürükleri, kabızlıkları tedavi edildiğinde esrarengiz bir şekilde iyileşir. Dördüncü yöntem, duygularınızı kontrol edin, üzülmeyin. Kırmızı Köşk'ün rüyasındaki Linda Yu, neden akciğer hastalığından öldü? Çünkü her gün ağlıyordu. Her gün üzülüyordu. Üzüntü, akciğerlere zarar verir. Aşırı üzüntü ve kaygı. Akciğer ki'sinin yayılmasını doğrudan engeller, akciğerleri zayıflatır ve bağışıklığı düşürür. Bu yaşa geldiğimizde ne tür fırtınalar görmedik ki, daha geniş bir zihne sahip olun, her şeye daha rahat bakın. Daha fazla dışarı çıkın, güneşlenin, eski arkadaşlarınızla sohbet edin, şarkı söyleyin. Şarkı söylemek de akciğerleri havalandırmak için iyi bir egzersizdir. Moraliniz düzeldiğinde ki akışı düzgünleşir ve akciğerler doğal olarak sağlıklı olur. Pekala arkadaşlar, bugünkü paylaşımımız burada sona eriyor. Bugün çok fazla şey anlattım. Unutma riskine karşı bugünün ana noktalarını birlikte özetleyelim. 1. nokta, 3 altın bitkisel çay tarifi. Herkes kendi durumuna göre seçmeli, rastgele içmemeli. Belirtileri dikkatlice kontrol etmeli ve sonra karar vermeli. Eğer balgamınız sarı yapışkan ve koyu göğsünüz tıkanıksa, bu balgam ısıdır. Lütfen Lohan Kuo ve mandalina kabuğu kullanın, balgam söktürücüde 1 numaradır. Eğer boğazınız kaşınıyorsa, rüzgardan korkuyorsanız, yeni grip olduysanız, bu rüzgar ısıdır. Lütfen Lohan Kuo ve taze zencefil kullanın, kaşıntıyı giderir ve rüzgarı dağıtır. Eğer kuru öksürük, balgamsız öksürük, boğazınız kuruluktan yanıyorsa, bu akciğer kuruluğudur. Lütfen Lohan Kuo ve tatlı kayısı çekirdeği kullanın, kuruluğu nemlendirir ve su takviyesi yapar. 2. nokta, bir yasaklı grup asla içmemeli.
rüzgar, soğuk öksürüğü olanlar kesinlikle içmemeli. Eğer üşüyorsanız, berrak burun akıntısı, sulu beyaz balgamınız varsa, bu akciğerlerinizde soğuk qi olduğu anlamına gelir. Lohan Kuo, soğuk doğalıdır bu durumda, içmek durumu daha da kötüleştirir. İçtikçe hastalık daha da ağırlaşır. Bu durumda zencefil çayı ve yeşil soğanın beyaz kısmıyla su içmelisiniz. 3. nokta, 4 temel akciğer besleme yöntemi. Bunları her zaman yapmalısınız. İlaçla beslenmek, yemekle beslenmekten iyi değildir. Yemekle beslenmekse, zihni beslemekten iyi değildir. Akciğerlerinizi her zaman sağlıklı tutmak istiyorsanız, şu 4 cümleyi unutmayın, ağzınızı kapatın. Daha az yağlı et tatlılar ve soğuk içecekler yiyin, dalağınızı ve midenizi koruyun. Balgam üretiminin kaynağını kesin. İyi uyuyun. Sabah 3 ila 5 arası akciğer meridyeninin onarım zamanıdır. Asla geç yatmayın. Büyük abdestinizi yapın. Büyük abdestinizin düzenli olmasını sağlayın. Böylece akciğer q'si rahatça aşağı inebilir. Göğüste tıkanıp kalmaz. Üzülmeyin. Neşeli olun. Daha fazla şarkı söyleyin. Daha fazla gülün. Üzüntü, akciğerlere en çok zarar verir. 4. nokta. Özel dikkat edilmesi gerekenler. Son olarak bir kez daha hatırlatmak isterim. Bitkisel çaylar, yardımcıdır, mucizevi değildir. Bu tarifler, kronik öksürük tedavisi veya soğuk algınlığının başlangıç aşamasında yardımcı tedavi içindir. Eğer nefes alamayacak kadar öksürüyorsanız, yüksek ateşiniz varsa veya kanlı öksürük, ani kilo kaybı yaşıyorsanız, vakit kaybetmeyin, hemen hastaneye gidip uzman bir doktora görünün, kendi başınıza direnmeyin. Arkadaşlar, sağlık aslında zor değil, önemli olan özen göstermektir. Umarım bugünkü bu video evinizdeki bir öksürük kesici ve akciğer koruyucu rehber olur. Eğer bugünkü paylaştığımız içeriğin size faydalı olduğunu düşünüyorsanız, lütfen bizi beğenin ve öksürükle mücadele eden yaşlı arkadaşlarınıza paylaşın, herkes birlikte faydalansın. Ayrıca, yorumlar bölümünde hangi tür öksürüğünüz olduğunu veya iyi bir öksürük, kesici ev ilacınız olup olmadığını bize bildirebilirsiniz, herkes birlikte bilgi alışverişinde bulunsun. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.